Y continuando cu mas informe, e discusion relaciona cu aumento di prima y edad di pensioen. Mañan lo ta punto di agenda trobe di dialogo social cu gremio sindical, comercial y gobierno sinta na mesa. Tur cos ta mustra cu e sosten no ta amplio manera cu kisas a pensa. Y partido MEP ta convenci cu nan sa e motibo tambe. E discusion cu si edad di pensioen mester subi of no, no ta un asunto cu a discuti ayera. Sino ta for di hopi aña caba. Ta un discusion cu tanto AVP como MEP den pasado a yega di atende tempo nan tabata den gobierno. Pero awor no tin forma mas. Mester actua. Esey no ta e problema, sino ta e promesanan haci den campaña. E problema crucial cu señor Mike Eman tin cu e parti aki di dialogo social, e aumento di edad di pensioen, aumento di prima di AOV, ta simplemente cu durante henter campaña, el a hiba un campaña cu no ta bay hisa edad di pensioen. El a hiba un campaña cu no ta bin cu medida. El a bin cu un campaña cu el a haci un bon trabou y e ke sigui haci un bon trabou, sin medida. Te hasta el a drenta casnan, e hogarnan, di hopi famia y bisa cu ta MEP ta esun cu ke bin cu medida, cu ta MEP ta esun cu ke bay hisa edad di pensioen. Anto awor akinan, ora cu realidad dal e, ta pesey tin problema serio awor akinan cu no por keda cla cu e asunto akinan. E solucion no ta facil, pero MEP por bisa di tin un bon plan hinca den otro cu lo por yuda den e situacion di e fondo. MEP a bisa na prome lugar cu tempo cu e fondo akinan a wordo lanta, e ta basa un principio di solidarismo. Tabata ta pa hendenan cu ta traha ta paga prima, anto gobierno ta maneha esey den un fondo apart di SVB pa paga e pensioen di behes. E tabata un fondo di solidarismo den cual gobierno tin un aporte grandi pa hinca aden. Anto nos a bisa, prome cos cu gobierno mester hasi, ta pone su finansa publico na orde, stop cu tanto malgastamento di placa, anto ora tin placa pa hinca den fondo, pa fondo por sigui paga su pensioen. Esey ta e prome paso. E di dos paso cu nos a bisa, ta nos tin cu haci un estudio. Si nos un estudio pa mira, ta te cuanto aña nos hendenan ta fit pa por sigui traha. Talbes no ta 60, talbes ta un otro edad. Pero nos tin cu haci un estudio cientifico pa nos determina esey. Anto ora nos papia, eventualmente, di hisa e edad tin un cierto otro edad. Tambe acerca cu sosten gobierno contra riba for di gremio comercial y sindical no tin, segun e partido mas grandi di oposicion. Esaki ta un discusion cu meramente tin cu hiba den cada seno. Y mi ta contento di mira cu e gremionan ta consultando cu nan miembronan, pasobra e critica cu nos a haya na principio di dialogo social un par di aña pasa. Pero awor aki nan mi ta weta cu e instituto mes ta cada gremio ta consultando y mi ta spera cu tene cuenta cu tur e diferente obhecion. MEP ta comprende cu tin un situacion cu e fondonan social, pero ta kier cuminsa haci un bon investigacion cientifico, prome cu yega hisa bende cu aumenta prima y aumenta edad. Loke nos kier ta pa haci un estudio cientifico cu nos mes no por haci, nos no ta capacita pa haci. Mas e un estudio cientifico babu pa mira te ki edad nos hendenan ta fit pa traha. E edad promedio cu nos hendenan ta fit pa traha. Por ta 60, por ta 61, por ta 62, pero e edad promedio cu nos como comunidad ta bisa bo sa kico, laga nos wak, si nos tur por pone forsa hunto, anto bay tin edad aki cu cientificamente ta prueba cu nos ta fit pa traha. No tur hende, paso tin hende ta sufri di cierto malesanan, otronan ta biba hopi mas largo, hopi mas fit, pero algo promedio. Anto cu ora esey ta carga, e tin mas draagkracht, anto ora nos ta bay mira. Paso babu, laga mi ta sincero cu bo, no? Si gobierno su punto di bista ta mira, e fondo falta 100. Ban hinca placa den fondo, dor di hala edad di pensioen hisa prima. Si bo hasi esey hera, bo ta yega na 100 aña, hende por paga pensioen. E fondo falta hopi placa. Anto ora miho bo hef op e fondo numa. Paso tur hende ta paga y no ta pensioen toch. Pesey mi ta bisa, e fondo su base no ta un base financiero. E no ta un pensioenfonds cu bo ta haya un seguro, un compania di seguro priva, cu tin suficiente placa den fondo, esey ta paga pensioen, no. E ta base di solidarismo. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Partido MEP no ta participa den dialogo social, pero si ta mas pendiente di resultado di discusion cu gremio comercial y sindical pa asina ta prepara pa e asunto aki den parlamento.